2026-чу шарахь регионийн Ӏедалша дечу урхаллийн эвсаралла лахъелла, хаам бо «Ведомости» газето, политика, экономика, коммуникаци агенталлийн талламна тӀе а тевжаш. 95 пачхьалкхан субъектах 53-ма малбина болх билгалдоккху «Коммерсант» газето. Урхалла дикадарца билгалйевллачу регионашлахь ю Нохчийчоь. Хьалхара меттехь Тюмень ю, цул тӀаьхьа Калуга, кхоалгӀачу меттехь Белгород. Нохчийчоь ю йолхалгӀачу меттехь. Ленинград-мохк богӀу Нохчийчоьнал тӀаьхьа. Москва ю уьссалгӀачу меттехь. Калуга-махкарчу Жуковский кӀоштан кхело машенца низам а дохош, ша эккхийтинчу некъан хьовзамехь ларамаза стаг верна хан тоьхна 45 шо долчу нохчочунна. Цхьа шо ах шо токхур ду цо набахтехь. Цул тӀаьхьа цунна машен лелор дихкина шина шарна. Москва — Малоярославец — Рославль некъа воьдуш, стохка гурахь Жуковский кӀошт кхаьчча, светофорехь лаьттачу машенна тӀетоьхна цо шегара кира лелош йолу машен. Цхьа стаг вийна, шина чевнаш йина, боху прокуратуро. Нохчийчоьнан администраторан нанна Кадырова Айманина Къудс седа олу шайн мехкан лакхара совгӀат делла Палестинин президента Ӏаббас Махьмуда. Ӏаьрбийн мехкашкахь Нохчийчоьнан векал волчу Даудов Туркоца кхаарин дийнахь хиллачу цхьаьнакхетарехь бина и сацам Ӏаббаса. Палестино мехала лору Кадыров Ахьмадан фондо бен болх. Ша совгӀат шен карара дӀалур ду Кадырова Айманина кху шеран бӀаьста Оьрсийчу веача, аьлла цо. Европера адамийн бакъонашкахула йолу кхел яьлла Саидова а, кхиберш а Оьрсийчоьнна дуьхьал, Темирбулатова а, кхиберш а Оьрсийчоьнна дуьхьал девнаш листина. Кхел толлуш яра Нохчийчуьра а, гонахарчу республикашкара а 20 вахархо 2000, 2006-чу шерашкахь доьза-варна мел бехке ю пачхьалкх. Сацамо бахарехь, лаьцна вигинчу 20 кавказхочун конституцино луш йолу коьрта бакъонаш талхийна Оьрсийчоьно. Каронза бисинчу бахархойн гергарчарна 1 миллион 600 эзар евро ахча дала декхаре йина кхело Оьрсийчоь. Иштта бара Маршо радион цхьаболу хаамаш. Алсам уьш ган, беша, хаза шун йиш ю тхан сайта тӀехь а, социал машанашкахь а.